Evo me opet. Ko ima? Jebem ti mater. Idemo jebat. Skupa. Ona je tam na groblju. Koga ste normalni? Koga na groblju jebat? Bo ona je tam debila na groblju. Ajde. Kad već tako hoćeš, idemo. Idemo. Ajde. Daj mi ruku, dečko moj. Dečki, evo nas na groblju. Idemo ih ve jebati. Kada zajedno za auta. Idemo ih jebati. Ajde. Jebemo i materi perverznog svita i svemu ostalome. Kako ste tak brzi, a? Dečki, na moju zapoved, svi idemo jebati. Ja sam je spreman 100%. Ajmo jebati. I meni isto. Na 3, 4 sad budemo krenuli i fukali bomo ih do dupe. Jebemo bok mate, čini mi se da se tu neka što dešava. Pištolj. Mi smo cigali. Mi smo cigali. Ej, kak lepi jao. O jebote, to mi je 50 cigareta. Još mi trebam kurac pušit. Kak si, ciđe, kurčino, kaj ima? Kurce. Kurce, čiče ko ima, idemo se. Kurce mu čelo. Se. Kaj je? Kaj ima? Kaj ima, dečki, moramo iti jebat. Ali totalno, nije mi dosta bilo od jebačenja na groblju. Sada idemo jebati. Kaj si dolo potres mozga ili kaj si je kurac zašlo? Kuršćelo, da bog... Bum ti kuca po nijedu u zube, pa još tiho. Ne, ima ti bog materi, spere mi kurcu. Jebamo mater! Ima. Kaj ima? Idemo ih. Svit! Kaj je? Idemo ih ubiti. Idem ja tu guziti nekoga. Ko bi je ispred s nama? Kaj mi jebe žensku? Jebemo bok mater, izgleda da je ovo neka zanka. Kam sam ja otišao? Da, je isključi jebeni radio, idem urja. Didu. Ej, pa nisu u one kući i trka žene. Pa kak je helikopter se stvoril? Kak bi drkal žene, si ti normalan, ne? Idem ja, brže idem ja. Mi smo specijalci! Jebemo bok mater. Gdje si? Gdje si, jebem tu malo. Napuči se. Kaj trebam delat? To, Svit, javi se! Halo, ko je to? Evo, to sam ja. Evo mene. Ko je to? Ajde, sorry, kaj sam pobegala, išao sam srat doma. I big smoke, je bil gladan, skoro mi je crkalo od gladi. Dobro. Jebat ću mu majku. Dobro. Evo sad ćemo mi doći. Gdje su? Sad smo, evo nas. Brzi, ha? A smo se pustili da nas smo spići. Hoću. Ajde, Svit. Smiri se, ajde. Mi smo tam. Jebemo bok mater, opet ste usporeni, ha? Gdje sam ja? Živali smo kurac. Preživjeli smo atomski kurac. Da nam mogli jebati. Dobro, aj bok dečki. Mi smo Vajstonsi, mi idemo poklati one cigane. Dosta sam guzio, ne mogu više, boli me jaja. I kita. I sve. Sve, cijeli narod idemo jebat. Tako je! Kaj ima, kaj idete delat? A išli, idemo guziti opet. Cigane. Da, cigane do kraja ih smlate. Tako je, kurce! Kurce, u čelo! Ti dobivaš u čelo. Pa bom ti sidu zalepil na čelo. Dobil sam sidu, buljas. Jebote, to je gore zla. Koji djebce vrako se jebe? Jebemo. Idemo, White Stonesi. Vartex Varaždin. Jebote kad... Daj mi rukicu, dečec. Evo te rukicu, ljubavi pusa. Vartex Varaždin, idemo, a glavna nam je ulica, glavna ulica navijača je, ne, Kurvačnica. Ko pa me ve to zove, jebemo bok mater ko me to zove. Jesi tu?
Nema me, jebem u bok mater, kaj to sam došao gledat? Gdje sam ja? Sweet, nemoj ti. Cigani. Ej, puši je na. Idi se guzit. Koji kurac. Evo, idem. Niko me ne vidi. Pičko materina. Pomogni mi. Evo, idem. Da si brkove poravnam. Kaj je to? Neki zeleni kurac. Jebem u bok materi njima svima, da im jebo. Gle kaj delaju to, s kurca. Ajde, malo brže ljudi. Hej! Si čuo? Hoću da kurca jebem večeras sa tobom. Jebem vam bog mater svima. Izgleda, Isus mater! Pa brata, budu mi pojebali cigani. Nisam mu pomogel, samo da ga cigani pojebali. Znaš ti cigani gađa? Vjaja. Pa buš pišali jaja. Jebem bog mater, sad to meni veliš. Hoću reći krv. Ajde. Van svojeg auta, odi van svojeg auta, ja moram pobeći. Ja moram iti, aj bog. Izgleda da si pogođen, di si pogođeni? Guljac, nemoj mi jebati. Jebem u bok mater. Ja su ti raznesli, platili budu tino za to. Sam ih sve pojebal, sad budu oni mene čuli dok ih ja sad naguzim. Čekaj malo, čekaj. Jebem u bok mater, kaj mi to delaš? Idem. Mater vam jebem, idem vas guziti da vam pas. Mater svima. Jebo bok mater. Idem malo. Mater, izgleda da me ubil neko. Ne, policija je došla. Jebem u bok mater. Zokaj mrak, ništa vidim. Jebem u bok mater. Smiri se, CJ. Viš da te pokušavam. Sam te jebal dok si spal. I baš si lepo hrkala. Znaš. Jebem mater svemu! Da vam jebem mater! Idem! Hvala! Treba puno bustima. Ej, šuti ti. Sad sam ja najelo. Pička ti se zgadila. Daj odi, stere ga van, si čul, daj mu neko. Jebem u bok mater. Nazdravlje, CJ. Jebem u bok. Drugi put jebi v kupaoni, a ne v mojem autu. Si čul? Si čul? Razmel, hoću da ti brkove pocepam, ha? Jebem u bok mater, kaj ti imaš za reći? Mater, sad dok sam se skihal. Jebem ti mater, ti nekaj moramo pokazati, a? Sam ga. Čekaj, sam dok zajde van. Pogledaj moje planove, kako je super, samo malo. Daj šuti ti, no. Evo ga, naprsi sad. Odveži ga, sam ti rekel. Ti šutim, te vudilo take, ti se kurac zgadil. Si čul? Krastavac jen grdi. Kurčina jedna. Pa zvezde su ti na nebu, glej ih kak su lepe. Jebem ti mater, imam te strel. Prestani s pištoljem jer te bom odsekal vrat, si čul? Ko je cool? Imaš lepe mišiće, znaš, mogao bi se potjeti s sobom. Pa bi se me pojebal. Jebem ti bok mater. Pa ja tebi govorim, ne ti meni. Ti se, odi v auto, tam sedni. I daj mu fotoaparata jebeni. Poslikaj mu se golog. Jebem ljudi. Kaj kura? Aj, ti nemaš kurca. Sad može naravno slikat za nas. Znaš, one cool ženska i to. CJ, moraš poslikat onog čovjeka koji je potpuno gol. Zapamti, taj mi se čovjek sviđa, znaš. Ja se, vidio sam ga na televiziji i tako. Jebam bi se, ne? Ne, ali dobro. Jebem ti mater, evo ti tu, to je dildo i odi negdje v krmlje. Kaj si glaš kurac? Aj, bog slatki. Pedri.